Demat ha digemer mat Thor en ur pennad nevez savet e brezhoneg get Mael Roar. Salut Thor. E brezhoneg KLT ar wech-mañ. Ha mar ne gomprenet ket ur brezhoneg e c'hellet lakaat an istitloù. Ne oar mar ne gomprenet ket ne ret ket kompren ema retoc'h lakaat an istitloù. Evel-just. Hiriv e vo kontet-oc'h hiroc'h diàr-benn Bro-Gwened hag a zo bet ur rantoler vrezhon dizalc'h dedennus-meurbet he istoer. Dam neuze! Poblet e oe tiriad Bro-Gwened get ur Weneted e-pad an Henamzer. Staliet e oent àr an aodoù hag e oent moraerion galloudek e penn armer an Arvoreizh. Trevezerezh e veze neuze etreze hag ar Romani e oe e-klec'h aloubein douaroù nevez. E 56 e-raok Jezuz-Krist o deus an dibob-se en em ganet àr ur mor hag emañ bet trec'h ar Romani. Amañ emañ an istoer klok dre ar munudoù. Latined eo bet an dud anezhañ, ha tolpet ur vuhez ar merc'hel en-dro da Zarioritum, anv hent Gwened. Chom a ra Yeltsin betek diskar ar Romani ha donet diger ur poblañ brezhon en Arvoreizh, e tonet da Vreir-Veur èl ma vez anvet bremañ. Lakaet eo Padern da eskob Gwened e 465. Pec'h a ziskouezha e vez hag eskopti Gwened adalek ur prantad mandenn nebeutañ. Hervez ur vojenn e vije bet titlet Padern get roue Chetan Bro-Gwened, Karadeg, pe Karadog, e vije bet marc'heg an daol-grenn. Ne chom prouenn istoerel er bed da wiriekaat an dra-se ne oar. Diwezhatoc'h, e 578, Dwereg daou, anavet evel Warok Dav, eus a-benn da renañ ar ger Darioritum, dalc'het neuze get ar Franked. Chañch a ra an ur ger Darioritum e Gwened, d'ober dave d'ar pobl hen ar Weneted e oa chom er vro Gwic'herel. Lakaet eo jeton ivez ker Gwened da gêr-benn Bro-Ereg, e Rouantelezh. Kavet e vez distumm dihan, pe Gwereg pe Warok, hogen eben e vehe ur c'hermanadur bet graet get ar Franked, ur stumm waroc'h skrivet seskrabach en dibenn a zo farius. Ac'hanen e ye da Breic'hain an tiriadoù frank amezek, da lâret eo Bro-Roehon ha Bro-Naoned er c'houlz-mañ, e-raok donet en-dro d'ur gêr karget a win leret dit an Naonediz. Dam ya, ne ye ket ken pell de Gaulle e amzer. Aloubet e cher Gwened, jet Pepin ar Berr e serr kant 30. Donet a ra neuze da vout ul lodenn a Varzhav Breizh, bevenn etre bed gouez ar vrezhonegerion hag hini sevenaet al latin, sañset. Ne choma ket ar Vrezhoned hep en em zifenn neoazh, hag e vrezeliont a-enep Franked Loeiz an Deol, mab Karlez Veur, unvanet m'emañ dindan beli roue Morvan, pe Morvan Lez-Breizh. Hiner renañ ar Vro-Gwened, Domnonea, Bro-Leon ha Bro-Kernev. A-benn ar fin e varvay ar roue Morvan en emgann e 418 àr-dro Prizieg àr arsav Bro-Gwened. Ret e vo gortoz Nevinoe bet lakaet da gont Gwened get Loeiz an Deol aveit ma yahe an tiriad-se 'ba rouantelezh Breizh. Dre ur brezel hag un emgann emañ deuet a-benn Nevinoe da drec'hañ àr ur Franked e 440 àr-lerc'h bout en em savet en o enep. En desped da drec'hal an veur àr ar Vikinged àr-dro Chistreberc'h e Bro-Gwened e tach stank alouberion an Norzh en-dro adalek 913. Prec'hain e reont ur rouantelezh hag en em staliont àr un arvor. Dismantret eo ar vro get bezañs ur lec'hleniz enni. Dieubet e vo Bro-Gwened evel peurrest Breizh e 936 da heul distro Alan Varvek, mab bihan roet dezhañ. Konteler Gwened eus atre domani Duked Breizh e 970 get ren Konan Chetañ. Talvout a ra emañ neuze perc'henned Bro-Gwened get familh un dug. Hogen e vez c'hoazh anezhi e-stel bout relijiel rak emañ ivez un eskopti get hevelep bevennoù er gonteler. E-pad ar Grennamzer en em zijarannañ eskopti Gwened e meur a aotrouniezh, e-stel ur gemenad Dwegan pe ur gemenad Heboe. Darvoudoù pouezus brezel susitoù en dud-lec'h ur c'hoarvezay e Bro-Gwened. El emgann an 30 etre Josilin ha Ploermel, seziz an Henbont pe c'hoar emgann an Alre e 1364 da skouer. Yann Poar, trec'hour ur brezel ha diajeour an diernier Montfort eus Hawaii Kastell an Herminage e annez pennañ e kêr Gwened. Krouet a vez jeton ivez ur an Hermineuch e lec'h ma vez strollet ar vareon vreon kalonekañ. Izili an ur-mañ en em gave pep blez an Alre àr dachenn emgann 1364. E 1532 atav ne viront ket an dud-lêr d'ur c'haloubidigezh ur rouantelezh c'hall dre ur feur-embann siellet e Gwened get Frañsez Chetañ. N'eo ket bet lezet kalz a rintaoù a vrezel ar re-vre e Bro-Gwened peogwir dindan aotronier an dug a Verkeur hag e dud. Ret e vo gortoz 1666 aveit ma vehe savet kêr an Oriant, lec'h diazez kompagnunezh an Indez, embregerer brudet anezhañ. Eil kêr pouezusañ Bro-Gwened e tay da vout buan a-walc'h, just àr-lerc'h Gwened e tremen e-biou an Henbont. Ne zay ket emsavadeg ur bonedoù ruz betek Bro-Gwened e 1675. Hogen e tay enni Breujoù Breizh ha Ruc'h Loeiz Porzhig. Hennezh en doe dibabet da harluañ er parlamant brehon e Gwened, digastiañ aveit bout soutenet un emsavadeg. Irienn markiz Pontkalleg a soñj ur Republik Vrehon a zo bet en he brud e 1780, hep monet pelloc'h neoazh, peogwir emañ bet dibennet ur markiz e Naoned àr-lerc'h bout bet harzet en Ignol. Donet a ra goude-se un dispac'h gall hag ur chouanerec'h e Bro-Gwened, birvilhoc'h c'hoazh evit ba lec'hioù erell zo e Breizh. Meur a emgann taer ha feuls a vo, e stel dilestradeg Tiberen da skouer. Reir a vez da venegañ amañ pep a emgann, argadenn ha taol-kaer a zo bet e-pad ar brezel-mañ siwazh. Bevennoù nevez a vez savet ivez e-pad an Dispac'h gall, get krouidigezh an departamantoù da skouer. Frammet eo en-dro eskopti Gwened aveit ma yahe d'ur ur velestradurezh republikan, pec'h eus a da vout departamant ur Morbihan e 1790. Departamant dic'hallek pennvro c'hall nemetañ eo. Hañval a-walc'h eo he arsav get eskopti Gwened, àr-bouez un toullad parrezioù nevez staget doc'htoñ. C'hwec'h parrez a vro Gerne, div a vro Sant-Brieg, c'hwec'h a vro Naoned hag unan ha 30 a vro Sant-Maloù, eus atre departamant ur Mor-Bihan, oc'hpenn d'an eskopti èl ma oa e-raok. Ne teu ar memes tra penn-da-benn a-benn ar fin. Hogen emañ hañval dre vras a-fet gorread. Neuze emañ hañval a-walc'h memes tra. Setu. Setu emañ achu aveit ur fichedenn-mañ, spian eus eo bet plijet ganti ha trugarez deoc'h aveit bout serret doc'hti betek penn. Moaiand a zo deoc'h evezhiadennain, siniain, koumanantain hag hon skoazellain àr ur lec'hienn Tipeee aveit ma c'hellaimp prenañ dafar ha dielloù. Peadra da wellaat perzh-mat ur chadenn. Ba an isklotenn emañ ar liammoù. Trugarez. Cheno. Trugarez. Cheno.